Hello, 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 hello. Talofa, talofa, talofa lava Samoa. Ya. Opa ia. Ola le toe o lava ia se upo MUSS Ma LE FA'ASOA ai. Nunu atuia fatini o tausala. Nei sala senga ngana ia ona faitawina i lea o nei tangata fatau waa. Ai ave ia le nei taimi e toe fatalo fatu ai pa ia man malu se tanto atunu Samoa le atunu pele. Ia ai mai se o pa anga masani lava le MUSS Ma LE FA'ASOA. Ile nei taiao matangofie o tato alfa mai foi fanunga lelei. Vi ia le tua, vi ia le tama ilona lofa. Malana pui ngai ate tatou lan whanau o tatou ta oto e tatou moenga. Ia le nei foi o tatou. Au lia mai le nei asfofa popo yaso le tatou ola. Ele umalama le nganga whaftai ate ia. Awalo na lofa. Alo na lofa ua sili lava lea mo e tatou lan whanau. Ia, o le foi wausu ngā ruenga. Masani. E o le asfala ile pega ke us fia. Ya au kai au foi kai foi ngā ruenga foi kai au. Oi lea. Ia. Faftai le tua me lelei uma me sili na te whaia pēr mo i tātou lan whanau i le aso ma le aso le tātou ola. Tele ma le anoa i o ana whamanu yanga i so se awala ese fo ai pe ati tātou awalo tātou ola au tātou ia i le neila langi le tūmau. Ese mtautia le alofa le atua. O le tele o taimi tātou te se ai ai taimi e a foi e le sao e tātou whai unga mo tātou whiwhiringa whai i mea te tau ma mea le tau an tātou whaia pe tai vi ia le tua e le ma whai ona i e tu lafo ina i tātou lana whanau ma ngai ale ia ngau le awala ngi kai au le pisi kai au ia pau lava le mea a whai o e le awala le nei taimi ia o le tua lalo lava ma le whautuanga ave ma le whautauta lau sa tautai ma le poto lau sa wala vale kasi wala vale kasi e a fo si lunga la wala ne i ya in fa la ve tupu ia na fia ile o tato wala fatalo fatu tamama tina matua talo fai wa mai o tau na ya sina se tato atuno tato no lo man via la va tau le lo famalanga le le tua faftai lo tau talo faftai tapuai olo tom tafaioi ia ole faman malu mai lava i malu tato fale ia maulan mula tapuai awalo atu whanau i fe au mga ruenga whenga ia i le aso ma le aso e whapena foi la inga mamalu la inga salvi sunga i whawhenga inga mo lantou whaletua ia whawhetai lo toma tafaioi ole lea whaftai te talo whaftai tau atai whaftai onsai malo lava le soifua ia awhai e nisi o tau e whaman e a foi e whamanatu ni aso soifua as whanau le aso atai au comments mai kako whasoa ia ona tō lau atu lola ia o whamanu yanga o tō as whanau le aso atai au ma ngai nga au foi kai au ai ingi se e whamanatu ni aso i fua ilesi aso comments mai ia o se tamalea po fea nae o atoa fia tausanga ia o au foi lea le wa kore valus fula o kausanga ia lo ke ngofa ku ngei po ngei Amerika ia o se mato no i Samoa au kangolola ia fa mau mai lalo ia o taula o whamanatu ni aso i fua li nei aso ia mamole tele atu alo whaanga MUSS Ma LE FA'ASOA awal whamanatuina le asa taua na tuina mai o tau ele atua ile nei lau langi
Whamania tele o tō waso soifua, ia lofa le atua, foa ili mahalosi tino, o mawhauwhau sili la le nganga, ia mawhau popo ni stausanga stele. Ia walo tō mafuta ai, ele ngata o tō whanau o tō ainga. Ia mara tau tua fo i, tau tua matavela, ma tau tua ngaluenga whai te tonu o tō ainga. Kalesia e maise o nuu, mai tō malo, e whapitola u whatalofa atu nei ainga i Samoa, tō tele o nei paanga o lo mafuta mai Samoa. Samoa, whaftaile mafuta mai. Ia, whaftai mo i la tau o lo subscribe mai pēr kako jano. A whaia maua mai nei whasoa. Ia, whamon like, share, ma subscribe i kako jano. Tatou mafuta i lava, faaleaga, o le mafutaga tatou, o le mafutaga le aiga. MUSS Ma Le Fa'asoa, ia mana paanga uma lava i lalolagi atoa. Like, share, ma subscribe i le kako jano. Ia, so le mele o ke ia o le mta upu muli ana tatou fa'asoa se o la tamo papastui ai e whai ua ia stato whaasoa ona e kiripi e ato ke manga o e whaasoa tu mo tō mai moa ai la makakak whaasoa so le o le ua vai aku pei ua malanga aku i Samoa tato mang Samoa pei o laua whaile camp al tato mang Samoa i Samoa kei rola le au le maukingo ai qualify le World Cup o mo o au ke kango e share akul kiripi sa le asa au maua mai le uso ya manatule le asa share lunga lang Facebook e Paulo Polenga onga olo background mai ai le pese le uso ya manatule o te popole la te ua ke wo kango se a kulkiripi ya va ko copyright melanga o pole ai o telangona o le nasa to mo le mawina samo ai o le nasa to mo le mawina ia tole nginga mang samo ese le makango fia ale asa o to sila tole ma ngai mo le au fakas teamwork faito le ninga ia le tato afionga i tato minsta ia sui minsta ia malato malo fai pule lava le ale tato fainga malo ia pol vainga fai ala inga fato tua le tua samo tas ole manaya le mo mawina to le tuno ia ole fai koko le nginga so le ko va ai aku la kamo ran so le pe ko kamo e mai ke nyoka le skopa mama kap keng pe ala kap keng hi mai kamaro le au matango fiel le vava ai atu ile amatalia io o fa malostino al tato ainga tato fainga malo ina o mai a foi la to ngalwenga ile aso male aso ya lo mo mawina o lo tau mafai e tausi ia le soifua malo lo ina matango fie ia te au lava ia o se fa malo si au foi le ia te au lava ia me tato umalava ko yo so ma fie koleng fanga le exercise pe tos full minute pe fasu minute ai matango fie le exercise foi fa malostino ai pe mai anga rengo naso nga itaua e maua foi malo si fo a warfa tino inga o nga luenga ma fe au tono ofisa ia poleala vas fe au tole ka kongu mai la kala le fa yakwa afa pe fa au wina pe ia le fa malostino le tato fionga minsta ma fai pule wa le mai kaua la fai mai munga le fai malo kamo e mo e fa Camilo ia vai falo kingo falo maso tatono mai la tala le afa pe fa awa wina pe le fainga o la lato
lak ole mea lea ole whaamaro stina lava pa mea na vanga ruenga. Tai tonu mai ole a tauva aia le tumu o luma le whale o le malo. Ole a matau na o a nga ia tu ia le mamalo le tato atunu. Ia e kolengi whakasi ma tato minsta. E hafo singa mea so le sa o arkala i. Kusa sa o arkala le fas. Nga o mea fōua. Nga o mea fōua ma mea maana naia. E hafo. E whai e tato whainga malo Samoa. Ia alo whatau taia tato ainga le fas. Nga o mea fōua. Kat kongu mai. A wha pe wha awau nga whai lako matawhaioi lea o le mangawa mai a ka whakauru ma whakalu malo. Whaisika ko pe kolus fulmi nguke pe whai tatonu mai o le atato wa aia se suinga tele i luma le whale o le malo iafi uma. O le a nga ia tule mamalu le atunu. Ia exercise whakasi tato minsta ngolango i whai pule. Tatonu mai lau kalanga. Kat kongu mai pe a whaftaile un sea manatu lei sea mai lunga le video le soli. Pea se challenge fo le ia ka kou le nei whafoa. Tatou le e whai asi ngā un kāpe i wau. Waka unga ka koe kolengi. Ole si fwoi mawha maro si au le kaunga makas ka kou challenge. Pe kolus fulmi ngukea. Man, 30 minutes is way better than nothing. Pe lua sumi nguke whai exercise kol sumi nguke. Man, e ke whalongo inga le a fwoi. Le malosi o lautino. Ia, afa pe luas full minute ile 5 aso vai aso. Makua mangaia. O se mo fou vo lea, o se amatanga fou le foi lea il malo se tato atunu. Mai se la to Samoa. Nga ia ne nga ilu mal falol malo. Ia to te fai mea fatasi mal tato fai nga malo. E ala fa malo stino. E o nga mo tangata malava. Falalo ko mawalunga, falalo suka. Atonu e o nga fo idea e motivate nga ko. Ina ia fai tete i mea ai le paleni. Malo fastai le tato ai ngar fas, mai se kapteni. Na fionga minsta ia fata Ryan io ka vai a kukamo e mai alo ko ingo. O le fionga minsta le so fo malo lo inga. Io o le fionga ia vui masino mua. Matango fie os fataita inga lelei tele lea wa amata el tato a inga fast nga mea fōua e toa tele foi malu tato tunu o leo mulmuta i anapongi ia ale na amata mai el fast olma koi mea kele mea fōu wha koi fo ia ia malo mangaku malo lava e tato whainga malo whaftai fo i minsta o la toa minsta ngulango malo whai pule ia male amataina fo i o lea mea matango fie o le tausi lea o lo soifua malo loina e ana i le wha malo stino ia makai fo i ona ai mea ai paling ia o ina fo i maua e se tato tunu se whainga malo soifua malo loina lelei so i fua mano le po ke o ku va sura wo join ka ko po ka ko ka mo remons ya fa pes mele nga me va ko i fo ai mata utia matango fie malo lava le afo le tautua malo fo on site se tatu fainga malo ya o tai loa pe ai se o tau sa mai moina se tasi o kiripi lunga al Facebook. Na share mai fo ele oso ya manatule. Mangai ia o ni awali o se o na yuso fai fato anga. Beia mai le la fanga o faaleaga. Beia mai le la fanga o faaleaga. Lea sa poeina mai le ata o se auso o na yuso. Ia male matango fie o faaleaga ia o fatoanga fo e pe ona tau sisila tu iai man makango fie
koe ngofo ia mo koe mawhau iaso o kea ile amo mai o avenga kalo mai mamao o kanaloa o aso ia so mako nguu ia ailonga pe kasi se ainga se wilpaelo ale ai le ama se singo kava ai se wilpaelo ia e feololo la le nu o se tamai i iwa ia wa oso ia sa faingo fie me o maua sa kele ia le solfanua sa faonga tu lo lo teles ia solfanua sa i foi mato solfanua sa faonga so ngale velo al peakanga i lunga fa ngukure le solfanua ia nga halwale ka savel vat ai ole nana sa tau fa fofonga i le saunoanga matango fie ia po o se moli mau ana yuso fai fatanga faula la i mai o Carlos ole olla pe keronga pe over to mase afe makango fie ia ngai moli mau mai ia me ia nga mau mai ngai se kasi ia malwi pailo kas o ko ie fai kio nga ko fai kio ngai ko ke mo o mai i kalole faile lenga o afo ia fa manuanga ole na uto sila ia tasile wil pailo tasi sa pelo ai fa nau mai le fiafe o manuia fiafe o kupe fiafe kupe maua mai ai ole va ai mamao le na ale afionga ile ali pale mia ia martato fainga malo ole va ai mamao le na o sila ia tato fainga malo ia o na o mol mau ola nga o ko ia le sa le nga kau fa le anga le mele fai pe esto ina le nga la ku fai mai ai le woi paelo ia ngali ai le woi paelo ngai kele me mo mai le woi paelo ai ele nga kai nga ai ko e mau er kupe ki nga el ai nga or ko lau mai le ole kola mal pelenga e kasi alma singa uma na alme mau ngale ala ele sia so nga oil falo le sia anto sila ina yuso na itau le matango fiele au le leo fua fa ele anga ma fua me le kasi lui paelo kasi le sepel to sila la ia sa moa i me fa linga o tangata sila mamao ma va ai le manuia lau tele o tangata anu al mele ngal manga al kupe ngal mai al kupe ngai umangi ko mo o amoka afa amu ia tu ile auso ile ai foi se tasi uso sa o matamata fo ile na vile kai o poa ai fa diani mai ia lewa mawala o kose lau ia tai o poa ile kai ai ko lua ia fo ia kau kaloi koi oka se makango fie ia ai fo si tasi uso fa ali mailanga kwa umang failang ko anga fa ali mailanga ma umanga ona makango fie mai o wari fe wa i vales fu ka langa le simbe mo mai nga luenga ko ele o ma faunga na sa ma fau ia ina fionga ele palmia ma tanto fainga malo sa fa fainga ta ona sa le ausia umai ainga lima vai ia tulanga o me fainga luenga o time nei ole makua i mawa e so kelele iai pe afa pe ala vai e whaonga le mawhau tangata ia ole bui paelo o sa pelu ia nga sa vali ale o aso ia so leo ke whai aku e papala roka ua wai maul me amo mai popo amo mai whawhie amo mai avenga kalo so sea e mamau a mala e la alu lunga alu ilalo anal ngikai amu ia whaftail whainga malo i fuafanga folk matango fiele tau fuafanga ia le na utau sila tu ia ile moli mauola sa o maka ku fo i se kasio whafangoka se tasio ainga ola le kamau ainga le le whafangoka
le lope kasi vai aso e koe mauar kau al wa whaangokanga. Iang whai mea koe ala ia sole. Ai mamar tangata ie aungaka. Kangaka ie olonga o langa whakadkari. Whakadkari me kuua ku ile nguku. Wakangaka ngā lea e o mawhai kala polo keki milionga. Kaka fo inga le o wha ma singo milionga. Kaka fo inga le o whai mai. Whiala e maua mai milionga o le kai. Whiala e maua mai milionga. Ia ngai koksira fia kaka le whai koe lau kala. Kaka ngā e mai mau sole. E mai mau le olo. Whai koe fwoi tiro au lava sole. Ia ai whaftai inai a inga olo o whao ngā le poroket o tatonu. O le a vea le video ngā. Ma wha amau le si au nisi o along whanau tupulanga lai whio i vale solo kaulanga. Awan mea ngā le whai. Whio ai wha misa kaulanga. Ia ngā kure aku ngā oi mea isi a inga. Ai lai ki ke le laku whangua e oe ngā lue. Ngā lue sole. Pe 5 whai le aso. Sole. 5 whai le aso ngā 5 aso lua kaulas ko ngai. Kolus full whai. Ai. Whakele o lai wha. Wha vai aso kasi māsinga. Ole. Ova mase lau whai. Ia ngā ka alua le ka whewai. Te waku lai o lai whai. O lai whai. Ia whea koe whai. Tatua nā tatua poloketi. Ia matua i whai lei o kad kong. O ia iaka ka lele kau kam whai faaleaga poloketi. Ai. O talangona o le a sila totoa lelei ai. Tatua whai ngā malo. Ini ya ka unga mea ini whainga wha a vai mau tūrelei ina ia wha peona puipuia ma solonga manui ai i se tātou poloketi ia le nā o lea son nafi lea fo isa sawe i lunga tustu single observer le fase ale ai whaleo kusi ale HRPP ua ko mumu mai ai whai mai ele i maungi la kokong. Ko mumu mai ele i maungi la kokong i oia ue elo whaola. Soro kakangia. Nga o kupea ele i mase meo whai al malo. Nga o kupea ele i masanga meo whai al malo. Nga paule al mea ai fwoi. Ast koe inga leo remons ne whai. Nga le alu ai faaleaga mea al malo. Ma whakadkari kokong. E ai mase au ngā malo. O se upu whai mai kau kua lea kung o ana palmengi. Le se mea. Ele o maungi o longa i kumalo. Ele o maungi longa i kumalo. So le. Ia ako mumu ai kokongi. Ka oi fula i o ngai mingiska. O lo o malama uma mingiska ma whai pule i le tūlanga le tūla i mai. O lo o malama ele kau whamkalai ngaku. O lea whaksa o lau kala. O limong. E aka mai. E aka mai. Ia pole ranga tofa i le alel pule. E aka mai. E aka mai. Lale winga lau kala. Ngai ngofo ma whaaliali mai anga skorsipi. Ia o anga whaailonga kekele nga maua mai anga skorsipi. Ia o le mea lau ke ofoi. O lenga sau ngai whai mai ke lopoloku. 5 lelei ia pae inga o e 5 lelei whakaukonga. O lona winga. E iai lo tatanunga. O lo o malama lelei le ala i le pule i le mea le kupu i kokongo pa keki al whainga malo le afkol. E makua i malama lelei ia. Ai ngare kasi ale mea le mawhau o le ala kaimingei. O le wha olo a kaua, ma le faaleaga, o le whainga malo. Kusa, o le pae ingaringei, e le ai masesi a mea le lei mangi mawhauwhaunga le lei a le upo o lea. O lo i aisonga mawhauwhau e alako e afo, e lango le whainga malo. Le ai masesi a mea. Ngā le wha olo a kaua kangaka, ma faaleaga, ma vaai lava so se mea ngake iloa. E afo e kua ia e whainga malo mo
I ala ukala. Elei makua I sira se mea lelei a mawhauwhaunga lelei I mawhauwhau o lea fo. O leu po o mero iai. O langa kei lo lelei a mamala malama lelei kulanga le iai. Ai wa masangi anga ia I lea foi. I kau faaleaga. Masangi anga ia wanga I loa lelei. Wanga I loa lelei I le ala. E uma lelei longa o langa I kongo le palemengi. E le kofo se mea ka use mingska. Nga le pau ale mea le fai o le faaleaga faalo a kaua. Skama I mea faapea langa ke malama e kupu. E kupu mea lea. Ia le lopo ba o ngafine of kwa pasi ele la foi le ka ko emergency patch ka pe lo su 5%. Le lopo ngei le fikia ko la ko kon. Ale nga ma ko mumu ngafi me ele imong ko kongi nga o kupe a men mafau ngi ka so ole mafau se mea e mangielo ngai kumalo. Ya se va ai fo le kumalo. Te va ai fo wole ko ye se mafau le I lo po o ka mingi le ma se mea. Al paul mea lo ka penga mai ai o le faaleaga o le fainga malo faaleaga fofuanga le fainga malo ma faalo a kau le kungu. E le o ko ia se kika au fio faaleaga nga la fai kakanga mo ia la ukala. E kusa le ala marang ko inga. Ia se va ai se o aka se stato toi ina talo fai stoi ina tato ia fa koi fo isto ina o matua. Ia ia langa mea fai o langa mea fai mai vai kai mingi sila mai foi o tau kiripile ko ingai lo eso kalbo fa ko fa fisili ia ka uso ya so o I fisili a kule pa eso nga aso finga ngalo ai a kule ku mo ka ko ala le o ko lupe o le langa la o le malo fakas tava pela cara ko inga foi ia o le merga pe ia ki tira kula ele o fai ka se mea ala ka I masinga e fai ka o la ia fa pelo ka kala dai o fai ka wa dai ka fai ko inga ka fa ma ga yo la afonge ko ko le fili o ingo le o la ele ka fai ka faaleaga la unga si fa mai ka ko ai ko fa pela ala fai ka mo kaka era unha fanki kilologis pe ase ai la velenga fai karunga alu kulepa ile I fonge e fai kawala unha kulepa te mera vai ka la kala kulepa le se sengo me la ta fai ta me la ngaka o fai kau me la ka o fai kau ole me la le ka o fai kau sonne ya waya wala fo infa penga sko inga se ofesili ka ngaka ia ko inga kuskala ia e fa longo ofesili ole makua ifa oloa kau makam fai faaleaga o ka ngaka ia o va ai ku lo se mea wa lelei ia e lo ko ia se mafaufaunga lelei ia wa me mo ia o kuskala nga mafua mai ka fa penga papa Aku sekarang mafu mereka dia papa vapenga ya anga vapea o ostangata o toe ina o se tula toa ma o se tangata pitosili lena umi lana tautua I totono le malo fainga malo e ala I fai malo ia wa yailo na manatu ia ole Pasit polo ia fa alua na malolo I lalo langa taita inga sole na tau sila lelei I le la unga matonga fia la fionga sui palmia ka ina iai e famasinga o kou e sausa o le loko ke va ai liliu I fa mai ai ma rie ke le ko lualo oi foi Asiaka ma le aka wa
Ai sao. O kova aire se senga mo mo fai kau. Sa kau fing fa pe mas ko inga. Ya matango fiele le launga le fionga le sui palmia ma naia na ta pengang. Ka penganga. Sa kau fa pe mai fa penga. So la hoso mai fai mai. Ia mea ia langa ya masingi vanga le ku mai o. Fa pe ala sa aire lo la ke fai kau. Ala la so ko sina kwai mo mole sau sa o ma me fai kau. O fai kau. E va ai mai I de mo au le va ai mai maka. La ko sa o le mea. Sina sa. Ale ular ko lu ale asi akama male aka wa. Ai sa. E sa le leia. Pe foi ango fai aku. So le o le tamai lo natali. E ia yaso e tu ua il maftanga. Fa pena se o tali ia manuia lo alo faiva. Fa malosi fai fa malosi au. Al melo el vakua e kau mawhai. Ua le o to iai lava ni mawhau whaunga lelei. Po le a se mea lelei. O ingai e kangia mai e Samoa. Po le a se mea lelei. Lea o le atang whai atua i le tatou whai ngā malo. E le ko iai ni mawhau whaunga lelei le kuangai. Ta ilo iai I le pa ia mamalu sui fou. Ao kama kuai ia. E leo ko iai se mawhau whaunga lelei iai. O le loko e ele elea ma le loko ua palapala. Palapala. Ai sea. Alanga e lau kere I whaia. E lei masi se la konga o se mawhau whau I le mamau le sinsila iai. I so o se mele kau whaia koe kako whainga malo. Kau mawhaia e faaleaga. Ai sea. Nanga lau kere I mawhaia nga whai. Lau kere I mawhaia ma se mea e kasi nga whai. Ia mea ngā e pewa maua le loko ki ngā. Tu lau ai fwoi. Seo. O ka ika o ka musika koe fia karangoi. Ia langa o le whaia. O lea e whaia wha ora kaua. Lea whaia kau whaleanga. O le whaia ma waai a wala e lea ma palpala. E kau ma whaia I lava. E su e I lava se mea e palpala I le suafa. O le ainga wha tua I le tua. Ia aila se sia o ka akalango ango whongofo. E waia kua lai whai ma engar kako I oe kua ia. Le hai. E kaun kako kali e ku iai. Awa e whai ia e kako ngungu. E wankat kongo kaka. Pea ngo whai ako. O le mea lea o le kokoe I le ka ele kua ngai marang whai lau kusi po o lea. Le o ko iai se ma whauwhaunga le lei kai mingi. Nga o ma whauwhaunga a lua, ma whauwhaunga ele elea, ma whauwhaunga whaki a polo. Nei le ma whauwhau kai mingi. Kau ma whai, e whai se mea e faaleaga, le kau ma whainga kako whainga malo whau. O le mea nga, e kau on kako ngofahukam kako malama iai. Po oa mea sau mai fofonga nginga aka. Ele kai kongoises. Ele koe kai kongoises. E o foi as papas tu ia ola o kai mul foi ngai lau pa eng mul ngai e songi le avale oki mo ia lau kala o fa fianga fai o fa fianga fai ia okay o fo yeso o se tama ole parliament o ka uaka ko yes o tama o faisi lo sto ina le uma faisi makua le o valis full montupu tau sang o kaunga malama le lei e fesilia kuskala kaun fai faaleaga I lea ma lea ua kuskala e leo e whakarangos ko inge lei fo se simea le lei o mafaufau ea peikai ea wako whaavalvalea kuskala ia masaua ia maskoi inga ia o sauling ei maranga ia nga sako mul mawinga e la unga ala fionga ele suipan mia SS al mo fai kau man la unga sa mo fai kau e mo ingi fo me ia li ato e mo ingi mak ngala sako sisile kusa ngalo ya papa o nga ia fai melo fai kau alo kan fai e faaleaga foi tau whainga ala fionga
e le sui palemia ia o lang kai mua fo ile fongo kele va pengi ia sa mata ina lan tau fai ele o alu e a foi e represent le fast ele o alu e fa wiloa le fast ele fa pe o raku fa pe ia mo se manuia o le ainga o fatuatua i le tua sa mo tas mo se manuia o lo tu malo fale alili o le asto fa fonga mo sa mo tangata mo sa mo ai wa avea lava le loko ki ngā ma le loko lelei a mafau fa ki apolo ma mea ua le mafau ange ia olo o alu le alo si o tato atunu e fai masui o si o tato atunu o Samoa ele o fast ele o le fast talo fai yau ilea o lo kau mawhai lava eling a wana leanga, mangi mea leanga e la makia ai, le tamani anga o lo usua tangata. E koe kau ia iau whauwhaunganga, e koe kau ia, e o ofo le kusere Law Society nanga, nenga whai. E koe kau ia alwa enga nenga whai a wale usina fia uma. So, o mai e whai kako whai ngā māloa li o laua, tato talia taime e toi fo i mai aile si ngā se tato a whianga le di palmi. Ian tato whatatali fo le pole askala mai, ia po aila se i lea, or kaimi angir se i lea, mo i ala ukala le ko e sevango. Pion sa noa li o whatau molama, kau ke fiu e whai mo whalo alo mo wha maangalo, e leo koe pole kankan, se ia malea uma upu, e le aia se si mea. I tato talia, sa mo aile atunu pele, ia o mai ia tato langolango, tato whai ngā mālo, ina ia manuia tu lai mai, awa o tau whai ngā lava lea, mo manuia lau tele o tangata, ele o whai mo singa se au langolango sa mo, a fast, o leo tu lai mai whai ngā mālo, mo sa mo, ele mo ole vaenga whau whai, se maramala ia, e ku wale au loko, ele lea mele au whapongi sa inga o maka, e fasa make, make, ai, o tato fasoa na ne vaenga tae au, wa kopea kwa la fasoa, nanga inga luenga inga luenga e fia fai i o se mato malai, ai, tato fasoa na ne tae au, ia, mamoli tele atua lo faanga mo tato au langa malava fa mole like share subscribe please subscribe kako channel e mole atu lava ulo fa anga mala fa tai te lava ile uso ya Paul Leo e tu sai malango e donate tale uso ya Paul Leo ele fa ngalo lo fa tai tele fa tai lango ya mo la ton fo ye mana join as a membership ya pe donate kai mi kako fasoa ya o lau lava puli whaitalia, ai paule me taua, tato subscribe, like, share kako video, iam subscribe kako channel, whaftai tele, manuia tele, taumanga toi, o le nei aso, pui le tua, alofa tele atu, MUSS Ma Le Fa'asoa mo o tau whaasoifua.